Pues nada, el latte de fresa ahora es mi bebida favorita. Amigos, se los juro que no había probado una bebida de café tan buena desde hace tiempo. Así que tuve que preparar mi propia versión, ¿no? Preparé de que un dalgona de café con un poco de café instantáneo, azúcar y de que agua, ¿no? Quería crear una espuma de café. Yo me ayudé con esta maquinita para hacer cappuccino. Y pues nada, queremos un latte frío o un ice coffee. La estrella de este latte helado es la leche de fresa, amigos. Desde que probé esta combinación en Japón, mi vida cambió y mis mañanas son las mejores. Y pues como ven, yo de que le agregué la espuma de café o el dalgona a la leche de fresa y pues mezclé y ya tenemos un latte de fresa casero, bien monchoso. Se los juro que esta es mi bebida favorita y ahora todos los días voy a tomar latte de fresa que de